S'installe ici. Ok. Ok. Oh, attention la moto, mademoiselle. Solange, viens voir, les forains sont arrivés. Déjà? Allez, viens, Delphine, continuons à répéter. Oh, d'accord, j'arrive, j'arrive. Hé, le marin, c'est ta fiancée que t'as peint. Et alors, tu as perdu ton bateau? Hé, oh. Hey, les gars. Vous allez où? On va au café. Vous pourriez nous attendre? À tout à l'heure. Esther, tu les trouves pas mignons, les marins, dans leurs petits costumes? Mi, ré, mi, do, mi, si, mi, la, mi, sol, mi, fa, la, sol, la, fa, la, mi, la, ré, la, do, la, si, ré, la, ré, sol, si, ré, fa, mi, sol, fa, sol, mi, sol, ré, sol, do. Do, si, do, la, do, sol, do, fa, do, mi, do, ré, fa, mi, fa, ré, fa, do, fa, si, fa, la, fa, sol, si, ré, si, sol, si, fa, si, mi, si, ré, si, do, ré, do, si, do, ré, do, ré, mi. J'ai noirci tant et tant de lignes, de pages, papier, musique, tant de pauses reprises au signe, tantôt sèche, tantôt excentrique. Je veux jouer sur une scène, oui, mais j'ai tant et tant de notes en tête qui se font l'amour ou la guerre en quête de l'harmonie parfaite du grand Hercule en une carrière. J'ai tant dansé, dansé en ligne, plié, pointé sur la musique, appris les pas du lac des cygnes et
et des ballets plus excentriques. Je veux monter sur une scène, mais j'ai pas qu'une passion en tête. Tous mes projets se font la guerre. Moi je cherche l'harmonie parfaite entre l'amour et ma carrière. Oh, j'ai hâte de monter sur scène. Solange, tu crois qu'on est prête? Pour la kermesse, ça ira. Oh, j'ai rendez-vous à midi avec Guillaume, je vais être en retard. Alors papa, tu as bien dormi? Bah tu parles, avec le bruit qu'ils ont fait. Tiens, c'était comme à Salonique, quand l'escadrille ennemie a attaqué. Monsieur Tranchant. Bonjour madame Yvonne. Bonjour. Tu es bien jolie ce matin ma Josette. Merci monsieur Tranchant. Allons, allons. Regarde un peu ce planeur téléguidé. Tu le reconnais? Oh, bah, c'est le FXW92. Oui, il faut lui recoller les ailes. Bonjour madame Yvonne. Ah, bonjour monsieur Maxence. Bonjour Josette. Bonjour. Bonjour Pépé. Oui, bonjour. Un café? Oui, s'il vous plaît. La quille dans 3 jours, madame Yvonne. Bravo. Et adieu, Rochefort. Oh, mais alors, vous l'avez trouvé? Mais qu'est-ce qu'il a perdu? Vous savez bien, Josette, son idéal féminin. Je l'ai cherché partout, j'ai fait le tour du monde. De Venise à Java, de Manille à encore. De Jeanne à Victoria, de Vénus en Joconde, je ne l'ai pas trouvée et je la cherche encore. Je ne connais rien d'elle et pourtant je la vois. J'ai inventé son nom. J'ai entendu sa voix, j'ai dessiné son corps et j'ai peint son visage. Son portrait et l'amour ne font plus qu'une image. Elle a cette beauté des filles romantiques. Et d'un Botticelli, le regard innocent. Son profil est celui de ces vierges mythiques qui hantent les musées et les adolescents. Sa démarche ressemble aux souvenirs d'enfants. Rentre dans ma tête et qui danse en rêvant. Sur son front, ses cheveux sont de l'or en bataille que le vent de la mer et le soleil chamaillent. Ou bien fille du roi, que
que m'importe son sang, puisque je suis artiste et que l'amour dicte sa loi. Sacré Maxence! Le portrait est joli, mais je ne vois pas ça dans mon entourage. Soyez pas triste, monsieur Maxence. Des filles, après tout. Il y en a plein les magasins. Ah bon? Oh, on joue à quoi, là? Avec ces matelots. Les marins sont bien plus marrants que vous. Ah ouais. Étienne! Alors comme ça, les marins sont bien plus marrants que vous. Hein? C'est ce qu'on va voir. Hey! Esther, alors comme ça on rigole plus avec Bill. Ah. Et alors, ça fait rire ça. Chilis, reviens. Reviens ici. Écoute, j'en ai assez. On est vendredi, dimanche, on a une kermesse. Ça suffit, tu nous exploites. Moi, je vous exploite. Oui, tu nous exploites. Alors ça, j'ai dit, c'est le pompon ça. Et ben tu vois, justement, moi j'adore les pompons. Oh. Tu veux jouer à ça? Bonjour, mademoiselle. Tu veux jouer à ça? Oh! Ah! Qu'est-ce qu'il y a? Madame Isla, il faut faire quelque chose! J'ai une pancarte sur la place! Ah, encore les marins! Allons, messieurs, allons! La kermesse n'est pas commencée, c'est déjà la foire! On se calme, oui! Vous en faites pas, madame Yvonne, on part en manœuvre. Ouais, c'est ça, vas-y en manœuvre, bouffon! Eh, hey, Maxence, tu vas? Au revoir, madame Yvonne! Au revoir, monsieur Maxence! Ah là là, chaque année avant la kermesse, c'est la même chose. Eh ben, ma petite Josette. Allez, viens! Oui, mais ils sont beaux, hein? Ah, ça? Bonjour, Guillaume. Bonjour, ma petite âme. Toi, quand tu dis mon âme, c'est toujours, je le sais, à mon corps que tu penses. À toi et à ton corps, que parfois j'imagine, quand sous ta robe légère, ta beauté se devine. Tu ne sauras jamais. Tu ne sauras jamais après quoi je soupire. Tu ne sauras jamais pourquoi j'aime sourire. Tu ne sauras jamais pourquoi j'aime danser. Pourquoi j'aime passer mon temps à rêvasser. Toi, je ne suis rien qu'une poupée de plus. Je me demande encore ce qui en moi t'a plu. Tu trouves mes propos plats et incohérents. Que je sois triste ou gaie, te laisse indifférent. Mais toi, tu tires un pistolet sur une boîte de peinture. Crois-tu qu'une œuvre d'art soit une tache sur un mur, mur. J'aime la peinture abstraite et ses éclaboussures. Mieux vaut une tâche bien faite que n'importe quelle figure. Même s'il s'agit de toi. Si tu tenais à moi comme la femme de tes vies, si tu m'aimais vraiment autant que tu le dis, quand tu m'as assez vu, soupirerais-tu en disant excuse-moi, le temps, c'est de l'argent. Mais le temps, mon ami, pour moi, c'est de l'amour. C'est rire et c'est chanter tant que dure le jour. C'est aimer chaque nuit que le Seigneur a faite. Le temps, c'est de l'amour. Vivre, c'est une fête. Alors n'espère pas devenir mon amant. Tu parles de tes sentiments, maman. Reprends ta liberté et de fille en liaison. Tu trouveras l'amour pour le prix d'un bisou. Et puis tu m'oublieras. Pourquoi tu compliquais quand tout est si facile? Ton œil s'allumera au battement de cils, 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 cils. S'il te plaît d'une fille à la voix de velours qui prendra ton argent en te parlant d'amour. Pardonne ma franchise et ma sincérité. Quant au cœur, si tu veux, mettons-le de côté. Évitons les amours aux lentes agonies. Et disons gentiment, toi et moi, c'est fini. Fini. Oh. Mais c'est moi? Toi, tu es bien plus belle. Tu ne m'avais pas dit que tu posais pour les militaires? Les militaires? Mais qui a fait ce portrait? Je viens de te le dire, un militaire, il se dit peintre et poète. Tu le connais? Non. Oh, c'est troublant, cette ressemblance. Pure coïncidence. Comme ce type doit m'aimer, puisqu'il m'a inventé. Où est-il? Parti,
à Paris. Mais ce n'est absolument pas le genre de type qu'il te faut. Au revoir, mon cœur. Au revoir, Guillaume. Sans me voir, il a peint mon visage. Je suis née des rêves d'un artiste. Je me regarde dans le miroir et j'y cherche ton image. Quelque part, tu existes. J'aimerais inventer des pas qui dessinent par magie le portrait de celui qui m'aime. J'aimerais danser dans les bras de celui qui m'écrit en couleur ce poème. Je me demande d'où vient l'amour quand il vient d'un nuage ou d'un ange. D'où vient l'amour quand il vient et qui nous tient et soudain qui nous change. D'où qui fait comme nous tout change. D'où vient l'amour quand il vient et d'où viennent les anges. Qu'est-ce que tu as? J'ai fini avec Guillaume. Ça ne pouvait pas durer. Ça, c'est plutôt une bonne nouvelle. J'ai jamais aimé ce type-là. Oh, et tu sais à quoi je pense? Oui, à l'homme de ta vie. Bah comment t'as deviné? Mais mon petit chou, c'est simple. Tu as toujours cet air-là lorsque tu penses à l'homme de ta vie. Bonjour, messieurs. Bonjour. Un café. Deux, s'il vous plaît. Je vous sers quelque chose, monsieur Tranchant? Non, je me sauve. Bon, au revoir, monsieur Tranchant. Au revoir, Josette. Au revoir, tout le monde. Au revoir. Au revoir. Au revoir. Au revoir. Qui est-ce? Tranchant. Un ami de Pépé. Ah ouais, et qu'est-ce qu'il fait? Rentier. Ouais. Alors, c'est la fête? On vient d'arriver. Ça va faire marcher le commerce. Oh, Josette. Oh, vous savez, on n'avait pas besoin de ça. Mais qu'est-ce que vous faites exactement dans la vie? Nous, on fait les foires. Enfin bon, un peu la foire. On vend de tout. Moto, bateau. Amour. Oh. Espoir. Et on en brûle pour toutes ces dames. Eh bien, messieurs, tout un programme. On ne peut pas prêter son lundi. Au revoir. Oh, écoute. Un, j'en ai assez. Deux, il nous exploite. Trois, je n'aime pas Étienne. Quatre, Bill n'a pas les yeux bleus. Cinq, l'aventure nous tend les bras. Et alors, où étiez-vous? On vous a cherché partout. Judith, qu'est-ce qui te prend, là? Tu le vois bien, on part. Quoi? On part. Mais quoi en part, Esther? Et avec qui? Des marins. Des marins, dit-elle. Elles sont idiotes. On leur a fait un travail en or. Et elle nous laisse tomber la veille d'une représentation. Et pour partir avec qui? Hein? Des marins. Les marins sont bien plus marrants que tous les poèmes réunis. Les marins font de mauvais maris. Mais les marins sont... Marin, ami, amant ou mari, les marins sont toujours absents. Le hasard qui fait d'habitude, si bien les choses s'est trompées, en se vantant de se faner au
de notre solitude. Si les roses de notre amour ne fleurissent plus qu'en été, et si tu préfères l'algue marine, cela ne vaut pas même un discours. Veux-tu pour ça que je t'assassine, ou veux-tu que je meure d'amour? Hey! Il ne faut pas que tu m'en veilles, je vais me mettre à pleurer. Mon maquillage va couler, et j'ai déjà la larme à l'œil. Mon maquillage va couler, et j'ai déjà la larme à l'œil. Oh oui, mais si mes beaux yeux, chère marquise, ne te font plus mourir d'amour. Si un marin t'a fait la cour, qu'est-ce que tu veux que je te dise? Veux-tu que je me scandalise? Tu avais tout pour me séduire, le nez, la bouche, le front, les cheveux. Si tu avais eu les yeux bleus, j'aurais pu d'amour pour toi mourir. Si tu avais eu les yeux bleus, j'aurais pu pour toi mourir d'amour. Ok, envolez pour mes tourterelles, partez voyager au long cours. Puisque nos yeux ni nos discours ne vous font plus frémir d'amour. Esther, on y va, là. T'as bien réfléchi? Oui. Et toi, Judith? Tu as bien réfléchi? Oh oui, Étienne. Au revoir, les filles. Elles sont parties à tire-d'aile, en nous laissant le cœur dans l'eau. Vu que l'amour des demoiselles, on a perdu un numéro pour attirer la clientèle, vendre nos motos, nos bateaux. Une bière, Dame Yvonne. Deux. Il nous faut deux filles jeunes et belles. La foire commence après-demain. Le temps passe comme peau de chagrin, et s'en ira la clientèle vers les boutiques d'autres forains. S'en ira la clientèle. On a des ennuis. On dirait, oui. Les filles nous ont laissé tomber. Les filles? Eh oui, nos partenaires. Ouais, enfin, elles faisaient un numéro pour nous, Étienne. Et pas mal, d'ailleurs. La grande faisait un numéro du chabavané indien. Et la petite, du chabavané chinois. Le chabava quoi? Le chabavané. Ah. Voilà, c'est ça. Alors maintenant, nous, eh ben, on reste le bec dans l'eau. Ah, bon. Allez, au revoir, Madame Yvonne. Eh ben, au revoir, ma petite Josette. Comme c'est triste, tous ces couples qui se séparent. Tous? Pourquoi tous? Oh, je disais ça comme ça, je pense à une histoire qui m'est arrivée. Ouais. Évidemment, ça ne vous regarde pas. Une histoire d'amour, je suppose. Que voulez-vous que ce soit? C'était une passion secrète. J'en ai parlé à personne. Personne n'en a jamais rien su, pas même mes filles. Oh, et cette passion, si je comprends bien, ça a mal tourné. Mon fiancé avait un nom fort détestable, et ce nom m'agaçait plus qu'il n'est supportable. Alors je l'ai quitté, sans un mot, sans adieu. Il y aura 10 ans que j'ai brisé ce nœud. Il s'appelait Monsieur Dame, un nom fort ridicule. Il voulait qu'on s'unisse sans aucun préambule. Je lui étais Madame Dame, ainsi devant la loi. J'ai fui l'homme et son nom, j'ai eu grand tort, je crois. C'était un beau jeune homme, et j'étais demoiselle. Bien que j'ai eu déjà par hasard mes jumelles qu'il ne connaissait pas, elles vivaient en pension et ne rentraient jamais le soir à la maison. Quelques années plus tard, par un ami commun, je lui ai fait savoir qu'un riche Mexicain me proposait l'amour au bord du Pacifique. Ce
n'étais qu'un mensonge amer et pathétique. À présent, je suis seule et je n'ai plus 20 ans. J'ai voulu voir la ville où mon amour d'antan avait connu le jour. Je m'y suis installée avec mes souvenirs épars et désolée. Bon, il est tard, messieurs. Vous voulez bien m'aider à ranger la terrasse? Ok. Volontiers, madame Yvonne. C'est gentil. Ah, oh, quelle journée! Vivement dimanche et la kermesse, messieurs. Ouais, mais bah pas pour tout le monde. Hein. Ouais, sans nos filles. Je me demande bien comment... Oh, quel temps! Salut! Bonjour! Et vous êtes seule? Bah, vous partez? Oui, j'ai 2 jours de perm à récupérer. Je vais à Nantes voir ma famille. Je vais en permanente. Oh, en permanente, que vous êtes drôle! Je serai de retour lundi matin. Juste le temps de préparer ma valise, de récupérer mon tableau. Et adieu Rochefort! Oh. Un café, s'il vous plaît. Oui. Bonjour! Bonjour Pépé! Bonjour papa! Ah ben voilà Josette. Bonjour. Ah ben vous en avez mis du temps. Oui, excusez-moi de mon retard, mais il y avait un attroupement et... Ah bon? Vous connaissez pas la nouvelle? Non. Oh là là, c'est affreux. Il y a eu un crime et j'ai été arrêtée par la police en arrivant. Je vous assure, c'est terrifiant. Ne restez pas là, que les spécifiques nous ne voulons pas. C'est antipathique, ne nous forcez pas. À vous cogner dessus à bras raccourcis. Il a du sang jusqu'ici. C'était une petite vieille aux blancs cheveux. C'est proprement immonde. Je n'aime que les blondes. C'est très gentil pour moi, monsieur. Ne vous fâchez pas. Je n'aime que les blondes, mais ce n'est pas parce que vous êtes rousse qu'avec un couteau, je vous couperai en morceaux. Monsieur, seriez-vous un ignoble sadique? Moi non, et vous? J'enseigne la musique parce que ça me plaît. Moi, je fais de la peinture abstraite. J'ai une ambition concrète. Je cherche vainement mon idéal. Alors je l'ai peint chez moi. Venez le voir une fois, nous ferons connaissance. Sacré accent. Comment savez-vous mon nom? Maman m'a dit hier votre prénom. Je vous ai aperçu dans son café. Je suis Solange Garnier. Ah, vous êtes la jumelle. Vous pourriez essayer d'être spirituelle. Où allez-vous comme ça? Je suis en train d'apprendre. Je vais 2 jours en permission à Nantes. Je vais en permanente. Ça ne vous fait pas rire du tout. C'est que l'esprit a 4 sous. Gratter ou ça vous démange, tant pis. Et salut Solange. Pardon, mademoiselle. Excusez-moi, monsieur. Je suis criminel. Laissez-moi vous aider, vous ai-je blessé? Moi, pas du tout, mais... Si vous avez affaire, inutile de vous en faire. Je ne veux pas vous importuner.
Je cherche partout comme une âme en peine. Un homme et c'est mon dame, c'est un ami marchand de piano. C'est ridicule ce nom, c'est un truc épatant. Je ne vous dis pas non, mais cela me fait rire presque malgré moi. La question n'est pas là. Un nom, je sais bien, c'est un peu comme une tête, ça ne rime à rien. Ainsi moi j'ai l'air bête, ça ne veut rien dire. Si par exemple je ressemble à une poule, c'est parce que je me défoule. Mais au fond, voyez-vous, je suis très gentille. Oh, j'oubliais la boutique de votre marchand de musique. C'est ici à gauche et puis de fois à droite. Au revoir, monsieur. Merci pour ce renseignement précieux. Au revoir, mademoiselle. Excusez-moi, je file. J'ai rendez-vous en ville. Bye bye. Bah, quel drôle de garçon. Mais qu'est-ce qu'ils ont? Pas du tout mon genre. Oh, salut ma Solange. Qu'est-ce que tu t'es mis là? C'est rien mais ça change. Quels sont tous ces paquets? Nos costumes de scène, de super braves de rêve. Vite montre-les-moi. C'est tout simple et ça nous ira je crois. C'est coquet, c'est coquin. Ah, qu'est-ce que j'ai faim? Oui oui on y va mais patiente une minute. Tu n'as pas peur qu'on fasse un peu plus tard? Tiens c'est drôle mais je n'avais pas pensé. Alors voilà, on aurait découpé une vieille dame en morceaux. Mon Dieu, quelle horreur. Ah, ça me fait froid dans le dos, c'est horrible. Bonjour Josette. Monsieur Tranchant, vous m'avez fait peur. Oh, tu es bien jolie ce matin. Oh, merci Monsieur Tranchant, mais vous me le dites tous les matins. Mais c'est que tu embellis chaque jour. Alors, ça colle? Ah non, ça décolle dans 3 secondes. À vos ordres, mon commandant. Vol, vol dans le ciel, emporte-moi sur tes ailes. Tu te rappelles, toi et moi, marabout et bout de ficelle, et croix de bois et croix de fer, on était l'armée de l'air, à nous tout seuls. Vol, vol, petit oiseau, je pilotais tout là-haut. Tu te rappelles, toi et moi, les Allemands, les Dardanelles, notre escadrille sous la mitraille. On a perdu une bataille, mais pas la guerre. Vol, vol, tout petit, mon destin en raccourci, c'est notre histoire, blanc et noir, la vie en modèle réduit, et l'avenir qui rétrécit, comme nos petits avions, aujourd'hui. Ceux qui n'y étaient pas, ne peuvent pas comprendre, que les souvenirs, sous leur goût de cendre, sont les seuls trésors. Qu'il nous aide à vivre avant qu'une sorcière nous ordonne de la suivre. Vol, vol dans le ciel, fier du galon sur nos ailes. Tu te rappelles, toi et moi, on se croyait immortels. À jamais grand, à jamais frère, on était beaux militaires. C'était le bon temps. Vol, vol, petit avion, va rejoindre ta position, une illusion, la dernière, quand on a du plomb dans l'aile, avant de tomber en chandelle, emporte-moi vers le ciel de mes exploits. Vol, vol, tout petit, c'est notre histoire blanc et noir, tu te rappelles, toi et moi, la vie en modèle réduit, et l'avenir qui rétrécit, comme nos petits avions aujourd'hui. On a fait la guerre,
ciel. Vole donc, petit avion, vole, vole dans le ciel. Je vous sers quelque chose, monsieur Tronchon? Non, pas pour l'instant, merci. Et toi, papa? Ah non, merci. Il faut que j'aille recoller mon avion. Toi, tu n'es pas dans ton assiette, ma vieille. Tu me caches quelque chose? Il y a un inconnu qui a fait mon portrait, sans jamais m'avoir vu. Son tableau est exposé chez Guillaume. J'y pense sans cesse. Alors, c'est sûrement lui l'homme de ta vie. Je ne sais rien de lui, et pourtant je le vois. Son nom est familier, et je connais sa voix. Souvent dans mon sommeil, je croise son visage. Son regard et l'amour ne font plus qu'une image. Il a cette beauté des hommes romantiques, du divin Raphaël, le talent imité, une philosophie d'esprit démocratique et du poète enfin la rime illimitée. Je pourrais te parler de ses yeux, de ses mains. Je pourrais te parler de lui jusqu'à demain. Son amour, c'est ma vie. De l'amour n'est pas l'amour trouvé. Est-il près? Est-il loin? Est-il à Rochefort? Je le rencontrerai, car je sais qu'il existe bien plus que la raison. Le cœur est le plus fort, à son ordre, à sa loi. Personne ne résiste, et je n'y résisterai pas. Ma petite, je ne crois pas que ce genre de garçon traîne dans les rues de Rochefort. Pas en ce moment. Il est à Paris et il a peint mon visage. Qui est-ce? Oh, je ne sais pas. Un peintre. Il existe et je sais qu'il m'aime. Tu as de la fièvre. Oh, mais je ne plaisante pas. Alors on part à Paris. Quoi? Mais, et l'argent? Nous sommes libres, n'y pensons pas. Mon petit chou, la kermesse finie, on part à Paris. Quoi, à Paris? Mais t'es folle! Maman, on part à Paris. Ah bon? On va pas passer toute notre vie à Rochefort. On va pas pourrir ses pieds ici, c'est la mort. Et jamais un prince ne viendra dans cette province chercher même un prince. On va pas passer toute notre vie à Rochefort. On a passé 18 ans ici, un record. Il est temps maintenant de changer.
elles vont pas périr d'ennui ici. C'est la mort. On fait le bagage, les demoiselles qui pleurent, cage. C'est parti, c'est d'accord. Mes demoiselles de Rochefort, mais tu viendras nous voir à Paris. Ça y est, je l'ai. Quoi? Mais le thème de mon concerto. Et alors? Mais viens. J'arrive. Sol, la, fa, sol. Sol, la, fa, sol, si. Delphine, mon Dieu, je n'ai plus de papier à musique. Faut que j'y aille. Solange. Solange! Excusez-moi. Je vous en prie. Vous êtes musicien? Oui, monsieur. Au revoir, monsieur. Mademoiselle? Oui. Votre combinaison dépasse. Je sais, mais ça ne fait rien. Oh, mademoiselle! Oui. Pourrais-je vous revoir? Je ne sais pas. Je ne crois pas. Oh, mademoiselle! Hey! Sol, la, fa, sol, si, la, la, sol. Tiens, mais c'est un sol mineur. Sol, la, fa, sol, la, mi, sol, fa, mi, fa, do, fa. I'm sorry, mademoiselle, mais je suis amoureux. Vous avez de la chance. Je fais ce que je veux. Fa, da, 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 da. Je suis à Rochefort pour revoir un ami. Un certain Simon Dame est à deux pas d'ici. Je rencontre une fille et j'en deviens crazy. La vie a disparu, mais l'amour m'a choisi. Ce bazar étonnant pour transformer ma vie et lui donner un sens. Il a fallu que je revienne en France. Paris, du, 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 du.
na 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 ti na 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 ti na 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 ni da ti na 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 ti na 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 na. Bonjour. Oh, pardon. Bonjour. Monsieur, dame. Oui. Vous désirez? Tu ne me reconnais pas. Oh. Andy. Alors, c'est mon dame. Mais j'ai tellement changé depuis 10 ans. 10 ans déjà? Eh oui. Oh, comme c'est calme ici, hein? Tu vis seul? Oui. Je ne suis à Rochefort que depuis un mois. Ouais. Et j'ai essayé de recréer un climat musical. Et Yvonne? Au Mexique. Elle n'est jamais revenue. Mais comment tu fais pour me retrouver? Oh, c'est très simple. Par des amis du conservatoire. Ah. Je suis allé donner un concert à Paris. J'ai demandé de tes nouvelles et me voilà. Oh, mais c'est tellement gentil d'être venu me voir. Oh, c'est naturel. Tu sais que j'admire beaucoup ce que tu fais. Oh. Si, si. Si, si, mais quelle réussite. Ah, c'est prodigieux. Mais dans le fond, ça ne me surprend pas. Tu te rappelles au conservatoire, déjà, tu savais ce que tu voulais. Et tu l'as eu. C'est vrai. Adolescent, je rêvais de conquérir le monde. Je n'étais amoureux que de croches ou de rondes. Combien de fois l'accord d'un piano m'a ravi. Pour un fortissimo, j'aurais donné ma vie. Pour une symphonie, j'aurais vendu mon frère. Pour une mélodie, j'aurais trahi mon père. Je n'étais que musique. Jusqu'à aujourd'hui, par qui aurais-je pu être séduit? Je possède à présent tout ce que je souhaitais. Le succès, le talent, de l'argent sans compter. On me flatte, on m'adule, on me déshumanise. Je suis découragé par la bêtise. J'aurais préféré me battre pour de vraies richesses. J'aurais tout sacrifié pour 3 sous de tendresse. Il me manquait l'amour, et l'amour m'appartient. Depuis que cette fille a croisé mon chemin. La fa sol, la mi sol, fa mi fa do fa fa. J'aurais préféré me battre pour de vraies richesses. J'aurais tout sacrifié pour 3 sous de tendresse. Il me manquait l'amour, et l'amour m'appartient. Depuis que cette fille a croisé mon chemin. Mais alors, si je comprends bien, tu l'as rencontré ici. Ah, de pas d'ici, il y a 10 minutes à peine. Alors tu restes à Rochefort? Ah, impossible, je dois rentrer à Paris car j'ai un concert. Oh. Mais je reviens dès lundi. Il faut absolument que je retrouve cette fille-là. Tu sais, il y a beaucoup de jolies filles ici, hein. Oh, tiens, justement, l'une d'entre elles sera à l'instant dans mon magasin. Oui, elle est venue me commander du papier à musique, car elle compose. Tu pourrais l'aider d'ailleurs, elle le mérite. Oh, tiens, et... à ce propos, écoute ça. Oh. Hello there. Tu vas me dire ce que tu en penses, d'accord? Sol, la, fa, sol, si, la, la, sol, fa, sol, ré, sol, sol, la, fa, sol, la, mi, sol, fa, mi, fa, do, fa, fa. C'est joli, hein? Ouais, c'est très joli. Non, mais j'ai dit non. Oh, c'est pas possible, ça. Mais quel glu, ces deux-là. Maman! Oui? T'as vu Solange? Non. Josette, vous avez vu Solange? Ah ben non, non. Ça m'inquiète un peu, d'ailleurs. Surtout après cet horrible meurtre. Oh, vous avez raison. À ce propos, est-ce que l'enquête avance? Non, toujours rien. Oh. Delphine, maman! Oh, j'ai rencontré l'homme de ma vie. Où ça? Dans la rue, en allant commander du papier à musique. Je courais dans la rue et je chantais tout haut. Je fredonnais, joyeuse l'air de mon concerto. Un type en sens inverse ne m'a pas vu venir. Et me voilà tard, ne sachant trop quoi dire. Voilà à genoux cerné par les vélos. Mon papier à musique, mes crayons, mon stylo. Répandu ça et là lorsqu'une voix aimable me fait lever les yeux vers un type adorable. Comme un souffle risant sa voix.
chante feu dans les joues comme un envol d'appel. Je croise son regard et son regard me toise. Je suis émerveillée, puis je reste fantoise. Comme je les aime, un air intelligent, un sourire incertain, quelques mèches d'argent, dans une chevelure de pâtre de poète. Une mélodie sublime éclate dans ma tête. Son doux regard au mien s'oppose longuement, ensorcelés tous deux par un enchantement. Un flic nous sifflant va autour de vélo défile, et le temps lentement perpétue notre idylle. Mais il me faut partir et mon cœur se résigne, car mon bel inconnu du départ donne signe. Il se lève et sa voix émue me dit en face: votre combinaison, le saviez-vous, dépasse ce fut tout. C'était sûrement un étranger ou un touriste. Alors messieurs, qu'est-ce que je vous sers? Pourquoi il avait un accent? Je ne sais plus. Un appareil photo. Mais non. Un blanc s'il vous plaît. Deux. Oh là, mais vous en faites une drôle de tête. Eh bien, on a encore trouvé personne pour remplacer les filles. Et la foire commence demain. On avait prévu un grand numéro pour la kermesse. Sans elle, on a cherché partout en ville. Ici, personne ne sait chanter. Et encore moins danser. Vous avez mal cherché. Ça, c'est sûr. Les meilleurs sont sous votre nez. Ici, messieurs, Étienne et Bill, vous avez devant vous mes filles qui ont du talent à revendre déjà partout on les demande. Elles vont se produire à Paris. Vos filles ! Maman, s'il te plaît ! Comment, maman, s'il te plaît ? Delphine, oui. Tu danses? Bah oui. Et toi, Solange, tu composes surtout, mais tu sais danser? Oui. Vous voyez? Elles savent tout faire. Maman, arrête. Oh oui, on a déjà un numéro pour la kermesse. Eh ben comme ça, vous en aurez deux. Eh ben comme ça, vous en aurez deux. Ça veut dire oui ou ça veut dire non? Je sais pas, moi. Oh, qu'est-ce que t'en penses? Je ne sais pas ce que veulent ces messieurs. Quelque chose de gay. Quelque chose dans cet esprit-là? Dans le port de Hambourg, sur le pavé mouillé, trois marins et l'amour, ça fait quatre paumés, ça fait quatre embordés, contre filles et l'argent, rencontre les paumés sur le pavé luisant. Hey, dans le port de Hambourg, trois marins jeunes parlaient du grand amour, comme si ça existait, comme si pour ce prix-là, les filles de Hambourg au marin de Java offraient le grand amour. Alors, vous aimez? Mais c'est sinistre. Et puis ça a traîné partout. Les filles, les bateaux, les marins. Waouh, y'en a marre. Ça c'est sûr. Oui, mais ça va, on a compris, hein. C'est pas parce que... Solange, notre chanson. Oui, ça va leur plaire. Ah, ouais. Nous sommes des soeurs jumelles, les souris et les gémeaux. J'y passe à la mûrée, Rémi passe à sa soeur et nous. Toutes les demoiselles, et en tu dis ça m'entre tôt. J'y passe à la mûrée, Rémi passe à sa soeur et nous. Mais pas toutes deux élevées par maman. Priva travailla vaillamment. Elle voulait de nous faire des érudites. Et pour cela vendit toute sa vie des frites. Nous sommes toutes deux les deux pères inconnus. Cela ne se voit pas, mais quand nous sommes venus, nous avons toutes deux au creux des reins, c'est fou. La un de beauté qu'il avait sur la joue. Joyeuse et ingénue, attendant de l'amour ce qu'il est convenu, d'appeler les coups de foudre, bah de passion.
s'aiment toutes deux, prêtes à perdre raison. Nous avons toutes deux une âme délicate, artiste passionné, musicienne, acrobate. Cherchant un homme beau, cherchant un homme beau. Bref, un homme idéal, avec ou sans défaut. Nous sommes des âmes jumelles, mais sous le signe des jumeaux. Mi face à la mire, et mi face à la salle. Je n'enseignerai pas toujours la relâche. J'ai vécu jusqu'ici de leçons de solfège. Mais j'en ai jusque-là, la Provence m'ennuie. Je veux vivre à présent, tout le monde à Paris. Je n'enseignerai pas toute ma vie la danse. Parlez-moi aussi, je tenterai ma chance. Pourquoi passer mon temps à enseigner? Alors que j'ai envie d'aller à l'opéra. Nous sommes des frères jumelles, hey, je suis hey. Le signe des jumeaux. Mi face à la mire, et mi face à la salle. Le cœur qu'elle me brûlait, j'entends rien à l'écho. Mi face à la mire, et mi face à la salle. Je m'en ai dans la salle, je lève pas tous les bandeaux. Et mon la vie tournelle, les galambours et les bonbons. Du flot dans la cervelle, de la fantaisie et mon beau. Nous sommes des heures jumelles, j'ai sous le signe des jumeaux.
nous plie, nous avons un sang. Merci mesdames et messieurs. Et merci pour eux. Et maintenant, grâce à vous madame Yvonne, nous avons la joie de vous présenter les célèbres sœurs Carnier. Et voici, mesdames et messieurs, les célèbres sœurs Carnier. Quand l'été a disparu, l'été, quand le temps s'en est allé, que soupirer, regretter l'été, mais pour vivre un jour d'été, lorsque l'hiver s'est installé et que votre cœur s'est glacé, il faut aimer. Aimer la vie, aimer les fleurs, aimer les virus et les fleurs, aimer le jour, aimer la nuit, aimer le soleil et la pluie, aimer l'hiver, aimer le vent, aimer les virus et les champs, aimer la mer, aimer le feu, aimer la terre pour être. Étalé du côté des jamais, plus jamais. On ne peut que soupirer, l'amour envolé. Mais pour ressusciter l'amour, si votre cœur vide est trop lourd, si l'ennui menace le beau jour, il faut chanter. Chanter la vie, chanter les fleurs, chanter les rires et les fleurs, chanter le jour, chanter la nuit, chanter le soleil et la pluie, chanter l'hiver. Yvonne, elles sont formidables. Oh, oh, oh oui, papa. Et maintenant, que la kermesse continue. Venez, hey, venez, madame, faites-vous plaisir. Hey. Plus un gardiste. Allô ? Sarah ? Non, je connais pas de Sarah. Sarah comment ? Sarah Croche ? Et voilà. Plutôt mignon, le marin. Ah ! Oh, quel kermesse, les enfants ! C'est incroyable ! Ah, les voilà ! Oh, mes chéris !
Vous étiez formidable. Je suis fière de vous. Je me suis payée un de ces tracts. Mon nom. Oh, finalement, ça s'est pas si mal passé. Lâche-moi. Bon, les filles, je rentre. Ce soir, c'est Josette qui ferme. D'accord. Au revoir, madame Yvonne. Et encore merci pour tout. Oh, mais de rien. Je suis tellement fière de quoi vous. Quoi? Bon, évidemment, c'était très différent du grand chavavanet qu'on avait répété, mais... Mais Étienne, il y a quand même eu des applaudissements. Ben voilà, ça a plu quand même, non? Allez les retrouver, vos chababanaises. Grossier personnage. Bon, Josette, j'y vais. Bonsoir, madame Yvonne. Bonsoir. Papa, tu viens? Oui, j'arrive. Allez, au revoir, les petites. Au revoir, tout le monde. Il y a un type qui veut te voir. Moi? Non, Delphine. Qui ça? Super, il manquait plus que lui. Ben, qu'est-ce que t'as, toi? Oh, c'est toi! J'ai une grande nouvelle. Je lâche ma galerie de peinture et je m'occupe de votre carrière. J'adore ce que vous faites. J'ai mille idées en tête. Je m'occupe de tout et de vous. Je fais des vedettes. Des détails à revoir. Plus sexy, les regards, hein. Les gestes un peu flous. Et de vous, je fais des vedettes. Surtout le bras c'est long, surveiller la tonation, attention aux déclarations à la télévision. Cherche des marionnettes ou des poupées dociles, et des chanelettes qui se laissent sur leur fil. Demoiselle. Sensuel pour tous les mensuels, 15% c'est tout. Et de vous, je fais des lunettes. On fera tout ensemble, moi la tête, vous les jambes, toutes les deux et moi, tous les trois, on sera peut-être. C'est tant pis pour vous, chacun reste sur sa planète. Oh, vous n'en faites qu'à la tête. Ah, ça suffit, arrête. C'est tant pis pour vous. C'est ainsi, ne compte pas sur nous. Tu es déçu? Je pensais que j'aurais fait de toi une vedette. Viens avec moi, je vais à Paris, je t'emmène. Une belle fille comme toi. A besoin d'un type comme toi? Ce que j'aime, tu vois, c'est la vivacité de ton intelligence. Je ne veux plus jamais te revoir, Guillaume. Hé, par ici. Ah, pardon. Bonsoir. Bonsoir, mademoiselle Solange. Tiens, bonsoir, monsieur, dame. Tenez. Merci. C'était vraiment merveilleux. Merci. Vraiment. Delphine, ma sœur. Delphine, je te présente monsieur, dame. Tenez. Mais Delphine, arrête. Non, non, merci. Laissez, mademoiselle, vous savez, j'ai l'habitude. Ma fiancée trouvait mon nom très ridicule. Il la choquait, je crois, alors sans préambule. Un soir, elle est partie, sans un mot, sans adieu. Mes yeux, depuis 10 ans, n'ont plus croisé ses yeux. Nous avions partagé de merveilleux moments qui semblaient nous mener vers un hymen charmant. Elle acceptait l'idée un jour d'être ma femme, mais elle refusait le nom de madame dame. Pourtant je lui plaisais, je l'appelais ma muse, mais je ne savais pas, le poète s'amuse, qu'un nom comme le mien pût l'agacer autant.
Je ne l'ai pas compris, hélas, au bon moment. J'étais un beau jeune homme, elle, une demoiselle, qui sans le faire exprès avait eu des jumelles. Et quand je vous ai vu, j'ai repensé à elle. Mais il n'y a pas sur terre qu'une seule paire de jumelles. Quelques années plus tard, par un ami commun, j'ai su qu'un Mexicain sollicitait sa main. Elle aimait le soleil, la vie au bord de l'eau. Elle doit être là-bas, tout près d'Acapulco. À présent je suis seul, comme un amant déçu. J'ai voulu voir la vie, je l'avais connue. Je m'y suis installé, et depuis j'y demeure. Avec mes souvenirs, je joue à cache-cœur. Et vous ne l'avez jamais revue ? Non. Non, je ne l'ai jamais revue. Elle doit être heureuse du côté d'Acapulco. Oui, elle aimait le soleil. Mais bon, je parle et j'en oublie la raison de ma visite. J'aurai votre papier à musique demain. D'accord. Et j'en profiterai pour vous présenter un vieil ami à moi, Andrew Miller. C'est un célèbre concertiste américain qui est de passage en France. Je l'ai revu hier. Il pensait à moi, comme ça, il est venu me voir. Entre-temps, il est tombé amoureux. Eh oui. Enfin, ce serait trop long à vous expliquer. Donc, je lui ai parlé de vous, je suis sûr qu'il pourra vous aider. Vous allez devenir une grande compositrice, mademoiselle Solange. Je vous remercie, vous êtes vraiment très gentil. C'est tout naturel. Pardon. Bien, bon, je vous dis donc à demain. À demain. Au revoir, mademoiselle. Au revoir, monsieur, dame. Mais Delphine. Ma quoi ? Dame, monsieur dame, c'est un nom idiot. Bon, c'est un type sympathique, d'accord, mais alors là, vraiment. On a quelque chose à vous dire. Alors parlez, mais faites vite. On aimerait rentrer chez nous, changer de tenue, on est fatigué. Oh. Josette. Oui. J'y vais. Voilà, on part demain à Paris. Oh. Et on vous emmène avec nous. Ah oui, oui. Et pour quelle raison ? Eh bien, Étienne et moi, on vous aime. Eh ben nous aussi on vous aime, n'est-ce pas, Solange? Bien sûr. Oui, mais d'amour. Alors là, je comprends rien à ce qu'il dit. Bref, on voudrait coucher avec vous. Quoi? Mais oui, c'est normal. Puisqu'on vous aime. Pour ça que vous voulez partir avec nous à Paris? Toujours la même rengaine. On prendra le train. Toujours la bagatelle. Toujours les types m'entraînent dans leur chambre d'hôtel. Pourquoi jamais de je vous aime, jamais de je t'attends, jamais de beaux poèmes comme aux dames l'entendent? Pourquoi toujours la même histoire, toujours des aventures, toujours on me fait croire que jamais rien ne dure? Pourquoi, pourquoi, pourquoi jamais de sentiments, jamais de romantisme, jamais de grands moments bouleversants de l'iris? Pourquoi toujours es-tu pressé, toujours des amours brefs, toujours au jour laissé quand l'aurore se lève? Pourquoi toujours des amours morts, toujours des feux de braise, toujours entre deux portes, le cœur entre les... Pour terminer la fête, pour vous embrasser, d'accord. Oh, ami, ami, d'accord. Tant pis, toujours, toujours, jamais, jamais, toujours, oh, jamais. Oh non, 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 toujours la même rengaine. On nous délaisse, toujours on nous dit non, jamais on nous dit oui, pourquoi?
On part quand même ensemble demain. À Paris. Qu'est-ce que t'en penses? Si vous nous promettez d'être sages. Bon, on essaiera. C'est bon. Soit, nous partirons donc. Rendez-vous ici, demain, à midi. À demain. À demain. À demain. À demain. À demain. Au revoir, Josette. Au revoir, Josette. Bon, les filles, vous m'aidez à ranger la terrasse? D'accord. Je vais aller préparer ma valise. Sa valise. Elles viennent avec nous à Paris. Toujours la même rengaine. Toujours on nous délaisse. Toujours on nous dit non. Jamais on nous dit oui, pourquoi? Et toujours des promesses. Et toujours des demains. On n'a vraiment pas de chance. On n'a pas l'air malin. Pourquoi? Et d'où viennent
Incroyable cette histoire. C'est... Salut. Oh monsieur Maxence. Ah bah ça vous change l'uniforme civil. La qui madame Yvonne, à moi la vie, je pars à Paris. Bravo. Vous avez lu le journal? Non. Tranchant. Tranchant. Le sadique c'était lui. Oui, il aimait une femme en vain depuis 40 ans mais ce n'était pas une raison pour la découper en morceaux, non? Tranchant. Dire qu'il a découpé votre gâteau d'anniversaire. Oh mon Dieu, quelle horreur. Bon, je file. Je vais chez l'ancien, récupérer mon tableau. Et votre idéal? Ce sera pour une prochaine fois. Sacré Maxence. Je vous embrasse. Oh oui. Au revoir, madame Yvonne. Au revoir, monsieur Maxence. Bonne route. Merci. Oh là là, qu'est-ce qu'il est mignon, celui-là. Non mais vous vous rendez compte, Tranchant? Oh. Oh, mais tiens, lâche-moi. Mais c'est comme ça, on croit connaître les gens et puis en fait... Bonjour, maman. Ah, bonjour, ma chérie. Oh. Alors, c'est décidé, vous partez. Oh, il est temps. Solange ne viendra pas me dire au revoir. Elle avait rendez-vous chez un certain Monsieur Dame, un marchand de piano qui vient de s'installer à deux pas d'ici. Qu'est-ce que tu as dit? Oh, Tranchant. Dame. Simon Dame. Hein? Oui, Simon Dame. Oh, c'est un nom idiot, mais c'est un type très sympathique. Delphine, je... Delphine, il faut que je sorte. Je... Josette qui n'arrive pas. Attends-moi, tu veux? Je peux pas. J'ai pas terminé ma valise. Je reviens tout de suite, Delphine, s'il te plaît. Je... Quand je pense à lui, je vois un homme qui me sourit. Sécher mes larmes et moi qui me rendais à lui comme j'aimais la vie. Quand je pense à lui qui me faisait la cour à l'aube de chaque nouveau jour, je revois chacun de ses gestes, c'est tout ce qui
ici? Oui. Delphine! Oh! Mais tu es seule? Oh, écoute, maman est partie brusquement. Il faut absolument que je termine ma valise. Attends son retour! Andy! Simon! L'étranger. L'étranger? Mais non, c'est mon ami Andy! Delphine! Delphine! Où est ce magasin? Je... C'était bien le Mexique? Oh, Simon! Je... Oh, Yvonne! Tu es là, c'est un miracle. Oh, c'est toi? Mais qu'est-ce que tu veux? Je t'emmène à Paris. Je t'emmène avec moi dans ma belle auto. 230 au compteur, je suis à Paris dans 4 heures. Je suis pas pressée. Si tu attends ton peintre, tu perds ton temps. Tu ne veux toujours pas me dire où il est? À Paris. Et comme disait le poète, Paris est tout petit pour ceux qui s'aiment comme vous d'un aussi grand amour. Alors tu finiras bien par le rencontrer sur les grands boulevards. Adieu, Guillaume. À présent on est seul et on n'a plus 20 ans. Mais la vie vient nous faire le plus doux des présents. L'amour est revenu s'installer à demeure. Alors ne jouons plus jamais à cache-cœur. C'est vous, Andy? Oui, c'est moi. Mais où avez-vous trouvé cette partition? Dans la rue. Je l'ai cherchée partout. Moi aussi, je vous ai cherché partout. D'où vient l'amour quand il vient? D'un nuage ou d'un ange? D'où vient l'amour quand il vient? Qui nous surprend, nous réveille.
Moi je croyais que du destin je changerais le cours. Tu l'inventais, je lui mentais. Et vos chemins se croiseront demain, quoi que je fasse. C'est toi qu'elle aime, c'est toi qu'elle aime. Je sortirai de votre vie sans y laisser de traces. Elle t'attend. Prends ta place. Oh, c'est toi qu'elle aime, c'est toi qu'elle aime. Je suis déjà et après, il se lasse. Aime-la à ma place. Oh. J'en ai marre. C'est qui ? Couleur, couleur d'arc-en-ciel, s'est posée
Vous êtes toujours là. Va travailler vaillamment. Elle voulait le plus fort des érudits. Et pour cela vendit toute sa vie des fruits. Nous sommes toutes deux nées de père inconnu. Cela ne se voit pas, mais quand nous sommes venus, nous avons toujours des reins s'effondrer. La harpe de beauté. Joyeuse et ingénue, attendant de l'amour, c'est qu'il est venu. La belle et coup de fou, sauvage passion. Nous sommes toutes deux prêtes à perdre raison. Nous avons toutes deux une âme délicate, artiste passionné, musicienne, acrobate. Cherchant un homme, cherchant un homme bon. Bref, un homme idéal, avec ou sans défaut. Présent, tout le monde a rappelé.